Welcome back to my channel Desya Cia. So di video kali ini aku mau buat squishy eksperimen part 1. Nah, yang aku pakai itu cuma 5 squishy. Jadi kalau kalian kelamaan, kalian bosan, let's get started. Merry Christmas and Happy New Year. Yay! Dan ini dia squishy-nya, tapi aku ambilnya cuma 5. Ini ya. Kita mulai dari yang nomor 5. Aku punya 5 ada es krim green tea. Aku belum tahu namanya sih, tapi itu lumayan slow, lumayan soft juga. Next ada jumbo es krim cone. Ini soft banget, lumayan slow juga, terus ada kejunya. Next the donut Hello Kitty. Ini soft banget dan lumayan slow. Ada mini cornetto es krim. Ini ada kejunya. Ini soft banget dan lumayan slow. Yang terakhir atau yang ke-1 aku punya long bread. Sebenarnya slow banget, tapi aku mau masukin ke freezer langsung. Dan ini kreseknya, jadi aku kan masukin semua squishy ini. Jangan plastik ini. Kita masukkan ya. Pertama ada ini long bread. Kedua ada mini cornetto. Ketiga ada donut Hello Kitty. Keempat ada jumbo es krim cone. Kelima ada es krim tungku. Oke guys, jadi kita masukkan ke freezer. 10 menit, oke? Ini ya. Oke guys, sambil menunggu yang ada di kulkas, jadi kita ngobrol-ngobrol dulu ya. Oke guys, kapan Q&A-nya? Kalian mesti tanyakan, Kak, kapan Q&A-nya? Cia, kapan Q&A-nya? Tunggu dulu sampai 200 subscriber baru aku bikin Q&A-nya. Oke guys, dan kalian tanya, Kak, bikin homestay squishy. Kalian pasti tunggu, masih aku bikin squishy kok. Dan aku akan bikin game, yaitu Minecraft nanti malam. Yeay! Karena kan ini masih sudah sore. Nanti malamnya kan aku lelean, kan besok kan libur. Jadi aku bisa lelean dan aku main Minecraft bersama kalian. Dan kalian pasti tahu Minecraft kayak gimana, kan kalian mesti ada yang tahu cara main Minecraft itu gimana. Makanya lihat ya. Yeay! Pasti kalian senang. Dan kita itu merencanakan hotel squishy, tapi mumpung squishy kita masih sedikit, kita nunggu dulu kalau squishy kita udah mulai banyak. Oke, dan kita adekan yang komen di bawah itu bikin ABC squishy. Aku nggak bisa karena squishy aku masih ada sedikit, masih ada 11. Dan aku nggak tahu itu yang nulis siapa, ada namanya. Oke guys, menurut kalian tuh komen ya, Cia nyanyi spesial Happy Pania yang lagunya Waduku Tak. Kita tuh masih rencanakan, tapi tunggu dulu. Dan aku mau rencanakan squishy sampai lagu rohani akan kumasukkan ke YouTube untuk kalian bisa mengerti, untuk orang Kristen Katolik kalian bisa menyembah Tuhan lebih lagi dan mau mendekat Tuhan dan semakin rajin belajar. Kenapa sih setiap tanggal Desember kita merayakan hari Natal? Karena hari Natal itu memperingati hari kelahiran Yesus, dan kita harus merayakannya walaupun cuma sedang merayakan, cuma nyanyi-nyanyi menunggu, tapi firman Tuhan adalah yang terpenting buat kalian. Amin. Dan siapa yang baca firman setiap hari ya? Saya. Komen di bawah, nanti kita akan merencanakan. Kalau kalian komen di bawah lagu apa aja yang aku bisa nyanyiin. Dan kalian harus percaya bahwa Tuhan adalah juru selamat kita. Amin. Walaupun orang India kayak saya nyembah patung, aku nggak ngurus. Sebenarnya kalian ngurus lebih dekat dengan Tuhan dan kalian semakin dekat dengan Tuhan.
Dan terima kasih untuk ciciku yang sudah merekam video ini. Halo. Ya. Dan semakin kalian mendekati Tuhan, pasti kalian akan masuk ke surga. Dan aku kembali mengingatkan satu, kalian jangan pernah mencuri, bohong kepada orang tua, terus fitnah kayak adu domba orang. Jangan berkelahi, jangan misuh. Terus Jangan apapun itu. yang tidak menyukai hati Tuhan. Pokoknya yang pikiran jahat itu kalau dalam hatimu itu ada orang yang bilang jahat, kamu gak usah peduli, langsung buangan aja di dalam sampah. Seperti kotoran itu. Kotoran kan? Good job Cia. Kotoran kan seperti setan. Setan itu walaupun kalian tuh takut setan, aku kan juga takut setan. Tapi kalau aku takut setan itu aku mesti berdoa. Di video Minecraft aku akan survival juga, terus kreatif juga. Tapi nggak tahu nunggu kapan. Makanya kalian harus lihat videoku kapan saja, walaupun aku kadang-kadang nggak bikin video tuh. Dan aku usahakan aku nyanyi. Kalau aku tidak melihat, bisa aku usahakan ya. Kalau bisa, I'm sorry. Dan kalian harus bisa menunggu bahwalah Tuhan adalah juru selamat kita. Yeay! Dan kalian bisa mendekat Tuhan lebih lagi, dan kalian harus belajar berdoa bersama Tuhan dan rajin membaca Alkitab. Bahkan kalian mesti gak tahu saat itu apa, bukan makanan ya. Kan di gereja aku namanya Marsaron Gereja Madiun. Dia mengajarkanku tentang apa, dan aku terima kasih buat gembala-gembala yang ada di gereja Marsaron. Cenoni, pokoknya Cik Ika, Kak Wina, Kak Diana, pokoknya semua gembala, dan Coach Jeffrey kan pendeta sama Cik Fani. Aku juga terima kasih kalian sudah mengajarkanku mendekat dengan Tuhan. Yeay! Dan kalian jangan cuek, Cia tuh bohong. Aku tuh nggak bohong. Di gereja aku mengajarkan gitu. Pokoknya Cia tuh pamernya yang cerita kayak gituan gak penting. Loh, itu cuma penting buat kalian, buat anak-anak sekalian yang masih SD, SMA, TK bisa dipakai Tuhan. Walaupun masih kecil, bayi aja bisa dipakai Tuhan, ya kan? Makanya kalian harus rajin berdoa. Dan Sate aku beritahu Sate, kalian tuh nulis pokoknya selama-lamanya sampai Saat teduh renungan. Sampai selama-lamanya. Kalau Alkitab kalian sudah nulis, Alkitabnya udah habis, kalian udah nyetat. Misalnya pertama Kejadian 1 pasal 1 sampai 5, kalian tulis sampai 5. Terus sorenya Kejadian 1 ayat 10 sampai 20, kalian tulis malamnya juga gitu. Walaupun sekolah ya nggak apa-apa, sekolah kalian bawa 1:7 nggak apa-apa. Kalau gurumu itu memarahi, ya bilang aja, Bu saya saat itu. Nanti kalian kan bisa lebih tahu. Dan jadi yang aku bilangin, kalian ingat-ingat, dan kalian bisa menulis apa yang aku omongin. Kalian bisa nulis. Tapi kalau kalian nggak mau nulis ya nggak apa-apa, it's okay. Dan mengapa sih orang Islam, orang Kristen, orang Katolik itu ya nggak apa-apa, ada aja kok orang Kristen sama Katolik, Islam. Terus tau jangan beda-beda nih, orang Islam tuh apa tuh kan menyembahnya Allah, ya nggak apa-apa, Allah kan tetap Tuhan. Kalian harus catat ini yang paling terpenting, ada Tuhan, tiga Tuhan itu dibagi 3, Roh, Bapa di surga, dan Allah. Kalian harus ingat itu baik-baik. Kalau nggak ingat ya dicatat aja. Gak usah semuanya yang aku bilangin kalian gak usah catat. Cuma satu aja. Tiga hal yang penting itu yang Tuhan disebut dengan 3 nama. Kalian harus ingat-ingat. Nanti kalau di agama, misalnya di agama sebutkan 3 bagian roh, kalian bisa jawab kan yang aku ceritain. Makanya itu penting bagi setiap kalian bisa mengerti. Dan kenapa sih aku tunjukin rumah kalian, rumah aku, ayo.
Dan ini dia aja salib. Kalian bisa lihat. Siapa yang rumahnya ada salib, kalian komen di bawah, oke? Komen Yesus Tuhan. Dan ini kan ada gambar-gambar keluarga. Kalian juga bisa. Kalau kalian punya, jangan lupa lihat ya. Itu di sana ada nomor Tuhan Yesus. Oke, kalau kalian punya gambar seperti itu, kalian komen di bawah. Nanti aku memberitahu gimana cara apapun itu untuk kalian. 10 menit kita ambil, ayo. Yuk. Iya. Sudah 10 menit ternyata guys. Ayo. Aduh. Dan ini dia isinya. Oke, dikeluarin. Oke guys, jadi yang pertama ada es krim green tea. Ini ternyata super soft and slow. Coba. Oh my god. Tadi kan nggak slow kan? Lanjut, next. Next ada ini es krim green tea. Es krim green tea. Jumbo es krim cone yang vanilla blue. Ini ada kecilnya. Nih. Ini ternyata super soft guys and slow. Nih. Ada kecilnya. Kandungan kunci. Makin bagus. Oke, kita langsung ke sini. Next ada. Oh my god. Ini nggak usah dikeluarin dari packaging ya, Cia. Super slow banget, guys. Lagi long bread. Oh, next. Next ada mini corn itu. Aku mau buka pokoknya. Coba. Banget. Super soft and soft banget dan wow, keren. Dan ini yang kita tunggu-tunggu dari tadi, long bed. Aku yang ngecek. Oh, Super soft. tapi ini tuh kayak long bednya tuh kayak sedikit hard gitu, nggak tahu kenapa. Kan Mas Fisher. Nih lihat, Gimana sih kamu? belum kembali loh. Ya, Oh my god. Kapan-kapan kita bikin homemade squishy collection. Aku nggak bisa. Aku sibuk waktu baca squishy collection. Oke guys, jadi ini squishy-nya ada es krim cone, green tea, long bed. Tolong dimasukin. Ada Donatello Kitty, kesayanganku. Tadi kan itu jadi punya aku. Enggak. Kenapa nggak bisa fokus? Aku paling suka ini. Aku request kalian bikin squishy eksperimen pakai ini. Oke, jadi itu squishy 5 squishy tadi yang habis masukin ke freezer tadi yang ada di dapur. Dan ya. Oke guys, dan jangan lupa like, subscribe, share, and comment. Kalian bagi tahu yang nggak bisa subscribe, gampang banget kan, di kota itu ada tulisannya subscribe atau langganan. Kalian klik sampai tombolnya itu abu-abu. Oke, itu aja dari aku. Dan kalau kalian suka, oke. Dan ya, bye. God bless you. I love you.